Moien a wëllkomm mat Mersaurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 11. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei virdrunner stoe bliwwen. Gi mer dann elo mol eng Kéier eran. Wann ech net iere war et bei den Denboku, wou mer mussen higoen. Voilà. Okay, Dressella, eng Kinnigin vun Bergkams. Okay. Genau, eng Kinnigin. D'Dresseller sinn ëmmer weiblech. Dat ass mer bis dohinner ni opgefall. Genau, dat spillt och iwwerhaapt guer keng Roll. Ok, praktesch dann, dass mer Ursaluna schon mëttlerweil hunn. Ok. Wat seet hien eis elo nach? Ok, maja da kënne mer direkt erëm lass goen fir eben d'Dressella ze retten. Mir hunn vill Niewenmissiounen, wou mer u sech kënnen alleguerten unhuelen, mee dat maache mer iergendzwann demnächst. Ok, maja dann ruffe mer et da mol elo esou. Voilà, dee bloe Signal musse mer, virdrunner hate mer jo e ganz anere Signal, voilà dat ass dat vun der Schatzjagd. Dowéinst, mä mir mussen deem bloen do hannendrunner goen. Ëppa, guer net opgepasst, ech Iesel, an elo wäerte mer stierwen. Tiptop, esou fänkt d'Folg da scho mol gutt un. U sech en Ebolak, dee mer net méi fänke kënnen. Da bekämpfe mer en einfach mol eng Kéier kuerz, fir en ze fänken. Ok, hu mer et besiegt, net schlëmm. Also komme mer nach eng Kéier zu der Missioun. Blo. An dofir musse mer dann hei iwwer d'Waasser goen. kéinte mer villäit mat him hei, nee, kënne mer net. An elo si mer einfach iwwer d'Waasser gaang. Villäit kréie mer, nee, mer kruten och net bis eriwwer geschwommen. Oh Gott, komm mir maachen einfach de ganzen Tour. Do hannen ass en plus eng Bréck. Wéi schlecht. Oh, de bloe Signal geet awer och hei erof. Nee, elo ass et erëm eriwwer. Nee, mer mussen egal wéi iwwer d'Bréck goen. Komme mer hei de Bierg erop esou mam Bier. Villäit e klenge Bierg, da wat. Also ass bei e bësse méi klengem Hiwwel goen. Ah, bal. Wat, mir mussen de ganzen Tour dann ebe maachen. Dat war awer elo erëm knapp. Hm, Ech mengen hei iergendzwousch ass do eng Platz wou mär normalerweis bis erop op de Bierg kommen. Hoppa, dat war och erëm knapp. Voilà, elo si mer hei uewen, aktivéiere mer erëm de Bier a mir ginn hannert de bloen Dénger. Okay. Hm, kriegen wir dat net hei zerstéiert? Nee. Komm, mir probéiere déi onsichtbar Trapen hei ze notzen. Nee. Voilà. Ah, do ass et jo. Okay. Dat heescht u sech war net Ursaluna a Rage, mee éischter duerch den Doft vum Dressala. Ja, dat ass schon richteg interessant dat Ganzt. An hatt huet eis schonn d'Zoutate besuergt. Okay, naja, dann gi mer direkt dohinner op 400 Meter. Dann wat? Äh, kann et sinn, dass ech hei era muss? Äh, nee. Hei ass do, wou mer d'Stengtafel bruecht haten. Ne, komme mer net erop, da gi mer erof. Hm. Wéi komme mir do erop? Äh, Minus. Okay. Äh, dat heescht u sech erëm zeréck an hei iwwer de grousse Bierg dann dohinner goen. Oh. Bal hat mer et. Ah, et wäert bestëmmt nach iergendzwousch en anere Wee sinn. Zimmlech niwweleg fannen ech. Ah, muss mer en anere Wee fannen. Ah, hei si jo schonn d'Trapen. Ok. Dat heescht iergendzwousch. Ok, hei fänkt dann de Wee un. Tack. Voilà. Natierlech kënne mer elo dann Dressala endlech hëllefen. Ok, dat heescht Dressella danzt einfach. Naja, da si mer mol gespaant wéi déi Kinnigin ass. Ok, et ass och genee sou gëllen wéi den Anxantor, dee mer als alleréischten haten. An jo, Dressala, dat ass dann d'Form, huelen ech mol un, da vun hei, well Dressala gesäit gewéinlecherweis net esou aus. Hei kréie mer dann nach eng Kéier erkläert, wéi auswäichen. Okay, dat ass okay. Ah, dat ass net gutt dat. Ah, das verwirrt. Oh. Oh, guer net gutt, guer net gutt. Wow, zur Pokémon-Kampf. Naja. Carrément Zertrümmerer. Okay. Naja, dann machen wir einfach hei Flammenrad. Mir si liicht vergëft. Komm, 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 komm. Nëmmen nach ganz wéineg feelt. Top. An domadder hu mer dann Eis éischt Kinnigin dann hei och befreit. Videosequenz dovun ass ëmmer schéin gemaach. Voilà. Jiddwereen huet hei e Levelopstig krut. A mir kruten och Wisentafel. Ok. Dat ass scho mengt ech déi drëtt oder déi véiert Tafel wou mer elo scho krut hunn. Ok, voilà, elo hu mer et och nach fäerdeg bruet, dass Diamant an Perl zesummen dann hei iwwer d'Sumpfgebiet oppassen. Ok, maja wat hu mer? Berichte den Boko déi Missioun abgeschlossen hast. Ok, maja da kënne mer jo elo erëm zeréck goen. Ech géif soen mer reiten einfach zeréck. Elite Bocke, ups, an elo si mer vun deem och nach ugegraff ginn. Nee. Ëppa, dat wär elo e bësse schif ausgaangen. Ech mengen awer schonn, datt ech et geléist hunn. Et ass nämlech komesch, datt dat eent Blëtz jo eroffält. Ok, an dowéinster hues de mech hei gestoppt. Naja, ech ginn direkt Bericht erstatten. Ëmmer nach 3. Trapen erop. Voilà. Da gi mer d'Heem direkt. Wéi fir d'nächst? D'Regie seet hei, dass et schonn erëm Schluss ass. Oh Gott. Maja, ech hoffen dat Ganzt huet iech natierlech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like. Ech späicheren elo just, well d'Regie jo mengt, dass et schonn eriwwer ass. Mir halen dat da fir en Donneschden, dass mer da kucken, wat den Boko eis endlech da seet. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen a bis déi nächste Kéier. Ade!